ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah kita memperkatakan tentang akidah, bahwa Islam terdiri daripada akidah dan syariah. Akidah itu maknanya iman, syariah itu amalan. Beserta rukun-rukun dan syaratnya masing-masing. Sama ada syahadat, akidah, asyhadu an la ilaha illallah, ataupun syahadat syariat, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, pada hari ini kita akan mula perkara yang sangat-sangat mustahab, iaitu kita akan mula mempelajari rukun iman. Kalau akidah yang selamat, yang akan terhindar daripada neraka, adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka prinsip akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 6 yang kita panggil dengan rukun-rukun iman, yang diawali dengan iman kepada Allah, baru berikutnya iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, iman pada takdir. Hari ini kita akan mula membahas tentang rukun iman yang pertama. InsyaAllah, dalam pertemuan kali ini, hari ini, kita dapat menamatkan iman terhadap Allah. Walaupun sebenarnya pembahasannya sangat panjang, tapi kita akan jelaskan pada petang ini perkara-perkara yang paling pokok yang berkaitan dengan iman kepada Allah. Tanpa iman kepada Allah, seseorang dipanggil dengan kafir, orang yang ingkar. Pertama, iman kepada Allah. Apa makna iman kepada Allah? Itu dulu yang perlu kita tahu. Apa makna iman kepada Allah? Kita baca sedikit. Iman kepada Allah maknanya keyakinan yang putus. Keyakinan yang putus maknanya keyakinan yang pasti, tanpa dicemari oleh keraguan walau sedikit. Keyakinan yang putus maknanya keyakinan yang pasti bahwa Allah adalah Tuhan segala sesuatu. Allah adalah Tuhan segala sesuatu. Dialah yang memiliki segala sesuatu. Dialah yang menciptanya. Hanya Dia saja yang layak dan berhak disembah. Seperti salat, puasa, zakat, haji, doa, takut, harap, tawakal, mesti hanya kepada Allah sahaja, tidak kepada yang lain. Bila diselewengkan ke lain saja, itu namanya syirik. Sama ada ibadat dalam bentuk ibadat badan, salat, puasa,
atau ibadat harta seperti zakat, sedekah, atau puasa, bila ditujukan kepada selain Allah, namanya syirik. Atau ibadat lisan, berdoa, memohon perlindungan, mesti ditujukan hanya kepada Allah. Itu sebabnya ayat yang paling penting dalam surat Al-Fatihah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cuma perlu kita ketahui, iman kepada Allah merangkumi 3 jenis tauhid. Ini sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak memahaminya. Minta maaf. Malah membencinya. Padahal bila kita lihat ayat Quran dan hadis Nabi, mentauhidkan Allah itu tidak boleh tidak mesti dari 3 angle, 3 sudut. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah, Allah lah yang mencipta, Allah lah yang menghidupkan, Allah lah yang mematikan, Allah yang menurunkan hujan, Allah yang memberi rezeki. Tauhid itu namanya tauhid rububiyah, sebab itu semua perbuatan. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, hanya Allah sahaja Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Hidup, Maha Mendengar, Maha Melihat. Walaupun makhluk juga hidup, walaupun makhluk juga mendengar, walaupun makhluk juga bercakap, tapi tidak sama dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifat, itu namanya tauhid asma wa sifat. Tetapi kita jangan lekas bangga dengan memiliki kedua-dua tauhid ini. Bila ditanya siapa mencipta langit dan bumi, menghidupkan, mematikan, Allah. Okey, sudah betul? Betul tak Allah memiliki sifat-sifat yang sempurna, maha adil, maha bijaksana, maha mendengar, maha melihat, maha berkata-kata? Ya, betul. Keyakinan itu belum cukup. Andai kata orang tersebut tidak beribadat hanya kepada Allah. Ini yang paling utama. Tauhid inilah yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah. Sebagaimana firman Allah, fa'lam annahu la ilaha illahu. Ketahuilah olehmu bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sampai-sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut afdalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Apa makna la ilaha illallah? Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu seseorang yang apabila yakin yang mencipta segala-galanya adalah Allah, yakin Allah memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang mulia belaka, dia belum lagi layak dikatakan Muslim. Andai kata dia tidak hanya menyembah kepada Allah, dia tidak sekutukan Allah dengan apapun juga, dengan patung ke, dengan malaikat ke, dengan nabi ke, dengan busuk ke, dengan berhala ke, tak boleh. Oleh sebab itu apabila kita beribadat pada Allah, tak usahlah syirik-syirik besar seperti yang kita sebut tadi. Riak saja karena Allah dan karena si fulan, itu pun sudah syirik. Walaupun kata Nabi namanya syirik kecil. Sabda baginda,
akhwafu ala ummati akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Wasuila anhu. Baginda ditanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan syirik kecil? Nabi jawab, asyirkul asghar huwa riya. Syirik kecil adalah riya. Itu sebabnya sebagaimana kita sama-sama maklum, kalau kita bersedekah, kalau kita wakaf, kalau kita salat, kalau kita haji, kalau kita umrah, ada niat-niat yang lain selain lillahi ta'ala, boleh mengakibatkan amal kita ditolak, tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi ringkasnya, ketiga jenis tauhid tadi punya hubung kait yang sangat erat. Betul Allah yang Maha Pencipta bulan, bintang, langit, matahari. Itu namanya tauhid rububiyah. Kalau kita percaya Allah yang mencipta segala-galanya, sudah tentulah tersirat di dalamnya Allah Maha Hebat dalam penciptaan. Allah Maha Kuat. Allah Maha Bijaksana. Nah, datang tauhid asma wa sifat. Sifat-sifat Allah mestilah hebat. Itu tauhid asma wa sifat. Dengan keyakinan adanya tauhid rububiyah, Allah yang mencipta segala-galanya, menghidupkan, mematikan, memanjangkan umur seseorang, memberi rezeki, membuat seseorang jadi kaya. Automatically kita akan yakin Allah itu maha kaya. Sebab orang kaya, Allah yang mengayakannya. Kalau Allah tidak berkehendak mengayakannya, dia akan fakir. Oleh sebab itu jangan jadi Qarun yang terlalu bangga dengan kekayaannya, sambil mengatakan, kekayaanku ini adalah berkat kerja aku, berkat usaha aku, berkat kehebatanku dalam mengurus. No. Allah ceritakan dalam surat Al-Qasas, akhirnya Qarun lingkup, ditelan bumi. Sebabnya sampai hari ini, bila dapat harta dari dalam tanah, dinamakan harta Qarun. Jangan. Nah, ekoran daripada Allah yang Maha Pencipta rububiyah, Allah yang memiliki sifat yang mulia-mulia belaka, lalu sudah sepatutnya hanya kepadanya kita patuh dan taat. Ekoran daripada rububiyah dan asma wa sifat akan muncul tauhid uluhiyah. Dia saja yang layak dan berhak disembah. Okey, kita berpindah kepada nama Allah. Makna Allah dan ilah. Sebahagian ulama mengatakan kedua-duanya mempunyai makna yang sama. Makhluk tidak berhak menggunakan nama tersebut. Allah atau ilah, dialah nama Allah yang merujuk semua nama-namanya yang lain. Manusia kalaupun boleh dipanggil, hanya boleh dipanggil Abdullah. Tak boleh Abdun itu dibuangkan, sehingga panggil Allah. Lain dengan Abdul Rahim, masih boleh lagi dipanggil Rahim. Lain halnya dengan Abdul Sattar, masih boleh lagi dipanding Sattar. Lain halnya dengan Abdul Qadir, masih boleh dipanggil dengan Qadir. Tapi Abdullah tak boleh. Panggil Allah sahaja, tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan di antara keistimewaan perkataan Allah ialah bahwa ia adalah nama yang tidak boleh dinamakan selain
daripada yang Maha Pencipta. Sama ada secara hakiki, makna yang sebenar, atau majazi, atau kinayah, sindiran. Setiap bangsa mempunyai panggilan tersendiri untuk Allah itu. Kalau English barangkali dipanggil God. Kalau Turki dipanggil dengan Tanri. Kalau bahasa Parsi atau Iran dipanggil dengan Khudai. Sebagaimana Tuhan dalam bahasa Melayu, dia merujuk kepada Yang Maha Pencipta. Itu istilah yang digunakan oleh bangsa-bangsa di dunia, merujuk kepada nama Allah. Nah, sekarang kita berpindah kepada nama dan sifat Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ingat ya, selalu nikmat yang paling utama setelah nikmat iman adalah nikmat mengenal Allah. Izinkan Ustaz mengulangi ceramah yang Ustaz pernah dengar di Masjid Nabawi. Lama dah. 1992 oleh Syekh Abu Bakar Al-Jazairi. Kata beliau dalam kuliah Maghrib, kalau mau disenaraikan semua nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, ada 4 nikmat yang mengatasi seluruh nikmat. Diangkat sebagai pemimpin, nikmat. Diberi harta kekayaan, nikmat. Kita tak nafikan. Kesehatan, nikmat. Tetapi bila semua itu dihimpunkan, tak ada yang boleh mengatasi 4 macam nikmat. Nikmat yang pertama namanya nikmatul iman. Nikmat iman itu nikmat nomor 1. Abu Jahal, Abu Lahab orang kaya. Abu Jahal, Abu Lahab orang bangsawan. Tapi dalam mata Tuhan, dalam pandangan Tuhan, betul tak Bilal adalah lebih mulia dari Abu Jahal, Abu Lahab? Walaupun dia seorang hamba abdi. Walaupun dia tidak punya status. Walaupun dia tidak punya harta, juga tidak ada rupa. Sebab dia orang Afrika, hitam. Tapi karena iman, dia jadi tinggi dalam pandangan Allah. Yang kedua, nikmatu ma'rifatillah, nikmat mengenal Allah. Itu sebabnya keimanan seseorang tak akan sempurna kalau dia tidak kenal Allah. Atas sebab itulah Sayyidina Ali berkata, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Nah, bila ditanya macam mana cara untuk mengenal Allah, Pak Ustaz? Ini yang akan menjadi pembahasan kita. Nanti kita akan sebut. Nikmat pertama, nikmat iman. Yang kedua, nikmat mengenal Allah, ma'rifatullah. Yang ketiga, nikmatu ma'rifati mahabbatillahi wa makari. Nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci.
termasuk nikmat hadir dalam majlis ilmu seperti ini. Kita tahu mentauhidkan Allah itu sangat dituntut. Kita tahu syirik itu sangat dibenci dan dimurkai oleh Allah dan boleh mengakibatkan seseorang kekal abadi dalam neraka. Sebab syirik dapat menghancurkan segala amalan saleh. Nah, ini nikmat. Dengan menghadiri majlis ilmu, kita baru tahu apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci. Sehingga mendorong kita, memberi motivasi, motivate kita untuk buat apa yang Allah suka, untuk jauhi apa yang Allah larang. Ini belum lagi kita bercakap tentang fadilat hadir majlis ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh hadir ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Meniti siratal mustaqim dengan lancar. Selamat sampai ke destinasi, yaitu syurga. Majlis ilmu. Nah, yang keempat, nikmatut taufik. Taufik maknanya restu Allah. Izin Allah. Ketiga-tiga nikmat teratas. Nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci, tak akan tercapai kalau tidak ada taufik, restu dan izin daripada Allah. Ustaz dapat memberi ceramah karena Allah izinkan. Kalau tidak, mungkin Ustaz sakit. Mungkin Ustaz terlupa. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta pemirsa sekalian yang sedang mendengar ceramah, sedang berada di depan TV atau laptop atau melalui handphone, Allah yang dorong. Kalau tidak, sibuk tak menentu. Sibuk. Sehingga majlis ilmu tidak dihadiri. Nih, okey. Setelah kita tahu ada 4 nikmat yang teratas, mengatasi segala nikmat, nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat menghadiri majlis ilmu, dan nikmat taufik. Kita mula bahas. Ustaz, bukankah Allah itu maha ghaib? Bukan ghaib saja. Roh, malaikat, jin, itu ghaib, kita tak nampak. Allah Subhanahu wa taala maha ghaib. Macam mana kita nak kenal Allah, Pak Ustaz? Ini dia. Menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah mengenal Allah, yang kita yakini kewujudan Allah. Allah itu ada, wujud. Tapi mustahil kita dapat kenal Allah kalau tidak memiliki 2 cabang ilmu. Pertama namanya Al-Asma'ul Husna, belajar satu demi satu nama-nama Allah yang berjumlah 99 nama. Bukan sekedar hafal. Tahu dalilnya. Sebab nama Allah dan sifat Allah tidak boleh kita beri sesuka hati. Mesti faham maknanya satu demi satu. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi? Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang dapat menguasainya, dia layak masuk syurga. Kata Imam Ibnul Qayyim ada 3 makna siapa yang dapat menguasainya. Pertama,
Dia perlu tahu 99 al-asma'ul husna, tak boleh 10, 20, 30, mesti 99 itu syarat. Yang kedua, dia mesti faham makna setiap nama dan sifat Allah. Ar-Rahman dengan Ar-Rahim saja lain maknanya. Belum lagi Al-Qadir, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Dan setiap nama tersirat di dalamnya sifat Allah. Itu sebabnya kurang tepat, sangat kurang tepat kalau ada yang mengatakan kita hanya wajib mengetahui 20 sifat atau sifat 20. Padahal bila kita belajar Al-Asma'ul Husna, di dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Al-Hayyu, Allah Maha Hidup, itu nama. Ada di dalamnya sifat hayat, hidup. Al-Qadir, Maha Berkuasa, ada sifat di dalam Al-Qadir, iaitu kodrat. Mustahil Allah menamakan dirinya tapi tidak ada sifat di dalamnya. Nah, di situ saja ada 99 sifat Allah. Anda yang hanya belajar 20 sifat, kemana 79 sifat lagi Anda buang? Padahal itu syarat untuk masuk syurga. Nah, satu lagi makna siapa yang dapat menguasainya, yaitu kita panggil Allah dengan menyebut nama-namanya. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Qadir, Ya Aziz, Ya Jabbar, dan lain-lain. Cuma macam mana Pak Ustaz kita hendak mengetahui nama-nama Allah? Nah, kalau itu yang ditanya, nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah tidak boleh kita beri sesuka hati. Referensi, rujukan untuk nama-nama Allah dua saja. Pertama, Al-Asma'ul Husna, macam kita sebut tadi. Yang kedua, ayat-ayat Allah. Sama ada ayat Qur'aniyah, sebab Quran itu adalah kalamullah, ucapan Allah. Ketahui tafsir Al-Quran. Itu juga satu di antara cara untuk mengenal Allah. Yang kedua, ayat-ayat kauniyah, yaitu tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Selidiki bulan, bintang, matahari, binatang, tumbuh-tumbuhan, semua itu adalah makhluk ciptaan Allah. Selidiki. Itu juga. Itu sebabnya berapa banyak orang-orang yang telah research, selidiki satu-satu, hatta angkasawan balik daripada bulan memeluk Islam, karena dia lihat ciptaan Allah luar biasa di alam sana. Yes. Cuma panduan dalam mempelajari nama Allah, dia ada 3. Pertama, kita percaya Allah itu wujud. Memang. Tapi dia gaib. Kita tak nampak. Panduan kedua mempelajari nama-nama Allah supaya jangan menyeleweng. Prinsip yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah itu sendiri. Itu sebabnya apa saja yang Allah sebutkan tentang nama dan sifatnya dalam Al-Quran, yakini saja. Allah mengatakan dia ada wajah. Allah mengatakan dia ada tangan. Allah mengatakan dia bersemayam di atas arasy. Yakini saja. Yang mustahak, wajah Allah, tangan Allah, Allah bersemayam tak sama dengan wajah, tangan dan bersemayamnya makhluk. Titik. Jangan bahas dalam-dalam. Itu sebabnya di sini Ustaz ada sebut, bila kita mempelajari nama dan sifat Allah, jangan tahrif. Kita selewengkan kepada makna lain. Jangan ta'til. Jangan kita nafikan sifat tersebut. Jangan takyif. Jangan tanya bagaimana Allah bersemayam. Jangan tanya.
Jangan tashbih. Jangan serupakan bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya agung. Yang di-Pertuan Agung. Tak. Sebab kaedah dalam mempelajari nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Nama dan sifat Allah boleh sama dengan nama dan sifat makhluk. Tapi beza dalam makna. Sama dalam lafaz. Dalam bahasa Arab. Abdullah mutakallimun. Abdullah sedang bercakap-cakap. Allahu mutakallimun. Allah juga bercakap-cakap. Allahu hayyun. Allah hidup. Abdullah hayyun. Boleh. Tapi terbatas hanya pada lafaz. Abdullah melihat. Allah melihat. Abdullah mendengar. Allah mendengar. Boleh. Tapi kita dah set dalam minda. Mendengar Allah tak sama dengan mendengarnya makhluk. Melihat Allah tak sama dengan melihatnya makhluk. Ilmu pada seseorang tak sama dengan ilmu yang ada di sisi Allah. Itu saja. Ustaz ulang sekali lagi. Ada 3 prinsip mempelajari nama dan sifat Allah. Pertama, Allah Maha Ghaib. Karena Maha Ghaib, kita tak mampu mensifati Allah sebab Allah tak nampak. Nah, kalau begitu macam mana kita hendak mensifati dan menamakan Allah? Namakan saja sebagaimana Allah namakan dirinya dalam Al-Quran. Kalau Allah namakan dirinya Majid, Hakim, Hamid, katakan. Itu terdapat di dalam kitab Al-Asma'ul Husna. Nah, yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Nabi. Untuk kita tentu saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Kan Nabi juga tidak melihat Allah. Betul? Tapi Nabi menerima wahyu. Allah boleh beritahu kepada Nabi tentang dirinya melalui wahyu. Tadi kita baca surat Al-Kahfi. Coba lihat ayat yang terakhir, ayat 110. Apa kata Allah? Menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan kepada hamba-hambanya, pada umatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa serupa dengan kamu. Tetapi kepadaku diturunkan wahyu. Tidak kepada yang lain. Namun demikian Tuhanmu yang berhak disembah hanya Allah yang Maha Esa. Seolah-olah Allah suruh Nabi Muhammad beritahu kepada umat, wahai umatku, aku adalah manusia biasa, aku bukan malaikat, aku bukan jin. Kamu makan, kamu minum, aku juga makan, aku minum. Kamu kawin dan punya zuriat, aku juga kawin dan punya zuriat. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly. Tapi beza aku denganmu, kepadaku diturunkan wahyu. Itu sebabnya percakapan Nabi tak sama dengan cakap orang-orang lain. Sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah apa yang Nabi Muhammad itu cakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi percakapan baginda adalah wahyu.
Nabi Muhammad maksum. Sebagaimana yang ditanya oleh jemaah minggu lalu. Mengapa Nabi Muhammad juga boleh salah, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad tak boleh kita katakan beliau punya sifat melakukan kesalahan. Baginda direkmen oleh Allah pada ayat 21 dari surat Ali Imran. Atau surah 21 dari surat Al-Ahzab. Wa ma yantiqu 'anil ma'af laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Nabi Muhammad terdapat contoh teladan yang terbaik. Allah yang rakmen. Mestilah baginda tak boleh buat salah. Cuma kalau ada sedikit baginda lupa, itu wajar-wajar saja manusia, baginda sebagai manusia. Umpamanya, beliau pernah terlupa ketika membaca ayat dalam salat. Apa hikmah di balik, apa rahasia di balik terlupanya Nabi? Ada syariat sujud sahwi. Dalam masalah ijtihad, baginda lebih mengutamakan pertahankan Madinah dari dalam Madinah. Begitu ditanya kepada Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi, seorang yang pakar dalam peperangan, memberi pandangan sebaiknya kita keluar, ya Rasulullah, ke kawasan Uhud. Nabi akhirnya akur. Itu masalah yang biasa. Jangan karena itu baginda diperlekeh, dihina. Sebagaimana yang kita dengar akhir-akhir ini, banyak sungguh yang menghina Allah, menghina Rasul. Akhirnya di dunia lagi mereka dapat balasan azab daripada Allah sebelum menunggu neraka di akhirat nanti. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, karena Nabi manusia yang paling tahu tentang Allah, apa saja yang Nabi sebut tentang sifat Allah di dalam hadisnya yang sahih, kita wajib percaya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi menyebut, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, tidak ada seorang pun ketika ini memohon hajat kepadaku, kecuali aku kabulkan hajatnya. Dan tak seorang pun ketika ini yang memohon ampun daripadaku, kecuali aku ampunkan dosa-dosanya. Nabi yang sebut Allah itu turun ke langit dunia, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kita selaku umat wajib percaya Allah memang turun. Jangan kita tanya bagaimana dia turun. Yang pasti turunnya Allah tak sama dengan turunnya makhluk. Jangan kita takwilkan kepada makna lain. Kononnya yang turun itu rahmat Allah, bukan Allah yang turun. Nah, salafus saleh tidak macam itu. Akidah orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama yang dipanggil dengan salafus saleh, mereka artikan sebagaimana yang Allah sebut, mereka artikan sebagaimana yang Rasul sebut. Tanpa takyif. Bagaimana? Tak ada. Itu sebabnya Imam Malik menyebut dalam bab ini, ketika ditanya tentang istiwa, Allah bersemayam. Al-istiwa'u ma'lum. Allah bersemayam sudah termaklum. Wal kaifiyatu majhul. Bagaimana dia bersemayam kita jahil, kita tak tahu.
wal imanu bihi wajib. Beriman Allah bersemayam wajib. Sebab ada 7 ayat Quran menyebut tentang Allah bersemayam. Wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya macam mana Allah bersemayam, dia termasuk perkara bid'ah. Sebab hingga baginda wafat, tak seorang pun sahabat yang bertanya, macam mana ya Rasulullah Tuhan itu bersemayam? No. Bid'ah maknanya perkara baru yang tak sepatutnya kita pertanyakan. Itu dia di antara prinsip mempelajari nama-nama Allah. Kita mampu memberi sifat dan nama bagi Allah bila kita dapat melihat Allah. Ustaz buat contoh. Pada satu kali ada orang keluar dari semak atau dari hutan, berlari kencang, pucat mukanya. Lalu kita tanya, "Fulan, mengapa engkau pucat mukamu, terhengah-hengah?" "Aku nampak dalam semak itu ada ular lah." Lalu kita tanya, kira-kira sebesar lengan ke atau sebesar paha? Dia sebut sebesar paha. Kira-kira berapa meter panjangnya? Lebih kurang 5 meter, 7 meter. Boleh tak awak tahu apa colornya? Oh, bercampur antara kuning dengan hitam. Mengapa dia yang keluar dari semak dapat mensifati ular? Why? Jawabnya, karena dia melihat ular. Panjangnya sekian, besarnya sekian, colornya sekian. Karena dia dapat melihat ular. Nah, sekarang kita tak mampu melihat Allah. Allah Maha Ghaib. Oleh sebab itu, panduan dalam memberi nama dan sifat Allah, namakan saja dan sifatkan Allah sebagaimana yang Allah sifatkan di dalam Al-Quran tentang dirinya. Jangan dirubah-rubah. Sebab bila kita merubah-rubah kepada makna lain, itu bermakna kita lebih tahu daripada yang punya diri. Oh, dahsyat itu dosanya. Begitu juga apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang Allah, boleh diterima sebab baginda terima wahyu. Apa masalahnya? Itu sebabnya kadang-kadang umat Islam belajar tentang nama dan sifat Allah berbelit-belit. Padahal agama ini bukanlah susah sangat. Ad-dinu yusron. Agama ini mudah. Mengapa dipersulit? Belajar tarikatlah, belajar makrifatlah, hakikatlah, semua itu tidak pernah datang dari Nabi dan para sahabat. Bukan begitu cara mempelajari Islam. Cukup, sebagaimana Ustaz sebut dalam permulaan buku ini, agama Islam prinsipnya 2 saja. Akidah yang berkaitan dengan iman, syariat yang berkaitan dengan amalan. Jika beramal mesti lillahi ta'ala, itu syarat pertama. Yang kedua, dalam beramal mesti ikut cara yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, berikut ini kita ingin bagi sifat Allah. Pada garis besarnya, sifat Allah 2 saja, bukan 20, 2 saja. Lihat mudahnya. Yang pertama sekali, sifat kesempurnaan bagi Allah. Sifat itu dipanggil sifat subutiyah. Subut dari kata sabit, tetap. Sifat tersebut
ada pada sisi Allah, yaitu sifat kesempurnaan. Yang kedua, namanya sifat salbiyah. Salbi maknanya negatif. Sifat salbiyah iaitu sifat yang kita nafikan, ingkari sifat itu ada di sisi Allah. Sifat itu Allah Maha Suci daripada sifat tersebut. Itu namanya salbiyah. Sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah namanya sifat subutiyah, sabit. Jika kita nafikan daripada Allah segala sifat kekurangan, itu namanya salbiyah. Okey, pahami itu dulu. Cara Ustaz mengajar akidah mudah saja, insya-Allah. Tak berbelit-belit. Pak Ustaz, boleh tak beri kami beberapa contoh? Boleh? Qul huwallahu ahad. Katakan, hai Muhammad, Allah itu esa, tunggal. Ayat itu diturunkan Allah sebab turunnya karena orang kafir tanya pada Nabi, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Beritahu kepada kami salah silah keturunan Tuhanmu. Siapa bapaknya, siapa anaknya, siapa atuknya. Langsung datang malaikat Jibril menyampaikan surat Al-Ikhlas. Katakan, hai Muhammad, kepada yang bertanya itu, Allah itu esa, Allahus Samad, Allah adalah sumber segala nikmat. Yang kita selalu artikan Allah tempat kita meminta. Kedua-dua sifat ini dipanggil sifat subutiyah. Ahad, wahdaniyah. Sifat esa itu ada pada Allah. Ini sifat yang paling utama. Allah Maha Esa. Allahus Samad. Allah menutupi segala hajat umat. Semua keperluan umat Allah yang cover. Itu Samad. Kedua-dua sifat ni, Ahad dan Samad, subutiyah, sifat kesempurnaan. Lalu Allah ikuti dengan sifat salbiyah. Lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan Allah tidak diperanakkan. Nah, Allah menidakkan. Ini namanya salbi, salbiyah. Sebab sifat negatif itu tak ada pada Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Salbiyah lagi. Dalam surat Al-Ikhlas ada dua subutiyah, Ahad dan Samad. Ada dua ayat menyebut tentang salbiyah, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kita buat contoh lain lagi. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha hidup lagi mengurus makhluk terus-menerus. Nah, kita hendak kategori Al-Hayyu, maha hidup. Al-Qayyum, mengurus makhluk terus-menerus. Subutiyah atau salbiyah? Subutiyah. Yes. Maha hidup. Hidupnya tidak berawal dan hidupnya tidak berakhir. Mengurus makhluk tanpa henti. Walau sesaat. Terus-menerus. Hebat. Kemudian Allah susuli, la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk dan Allah juga tidak tidur. Ini salbiyah. Allah nafikan dari dirinya dua sifat itu. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Miliknya segala yang
ada di langit dan di bumi. Begitulah. Nanti kita akan jumpa. Ustaz kira sudah pun kita bahas Tauhid dan Ayatul Kursi. Sudah kita bahas sebelum ini. Okey. Setelah kita tahu sifat Allah itu pada garis besarnya ada dua. Subutiyah, Allah memiliki sifat-sifat kesempurnaan. Dan yang kedua, salbiyah, Allah menafikan dari dirinya segala sifat kekurangan. Nah, subutiyah pula terbagi dua. Sifat kesempurnaan bagi Allah terbagi dua. Subutiyah terbagi dua. Jika sifat kesempurnaan Allah itu tidak pernah lekang dari dirinya, senantiasa sifat itu ada pada diri Allah, dia dipanggil dengan subutiyah zatiyah. Sifat tersebut dengan zat Allah tak pernah renggang. Contoh, Allah Maha Hidup. Kehidupan yang ada di sisi Allah tak pernah pisah daripada zat Allah. Bila pisah, maknanya mati. Itu namanya subutiyah zatiyah. Tapi bila sifat subutiyah, sifat kesempurnaan yang sangat tertakluk dengan kuasa dan kehendak Allah, namanya subutiyah fi'liyah. Contoh, Allah yang Maha Pencipta. Subutiyah, mencipta segala-galanya. Tapi apa yang Allah hendak cipta, itu terserah pada Allah, berdasarkan kehendaknya. Couple yang baru kahwin menginginkan punya 3 orang anak. Kalau boleh 2 laki-laki, 1 wanita. 1 anak perempuan. Hasil dari perkawinan tersebut belum tentu mereka capai kalau Allah tidak berkehendak. Allah yang mencipta. Akhirnya bertemu antara telur wanita dengan sperma lelaki, menjadi ke tak menjadi ke, yang jadi itu anak lelaki ke, baby boy atau baby girl, semuanya atas kehendak Allah. Mencipta itu subutiyah, sifat kesempurnaan, tapi ada kaitannya dengan kehendak Allah. Bukan berdasarkan kehendak couple. Kehendak begitu kahwin, ingin punya anak 3 orang. Tapi Allah berkehendak sejak azali. Dapat 1 saja. Maka yang terjadi hanya 1, bukan 3. Ingin 3 couple tersebut. Allah tak bagi langsung. Sampai tua, tak dapat anak, tak dapat zuriat. Ingin 3. Tiba-tiba Allah bagi sampai 5. Kembar 2 kali. Kemudian yang ketiganya seorang. 5 juga. Ini namanya subutiyah fi'liyah. Ustaz ulang sekali lagi. Pada garis besarnya mempelajari nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Sifat Allah pada garis besarnya terbagi 2 saja. Secara global. Bila ia menyangkut sifat-sifat kesempurnaan, namanya sifat subutiyah. Bila Allah menafikan dari dirinya sifat-sifat kekurangan, namanya sifat salbiyah.
Cuma Ustaz tadi lupa hendak sebut. Sifat salbiah bagi Allah bukan sifat kesempurnaan. Sebab kata ulama akidah, sifat salbiah bagi Allah, Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak beranak, Allah tidak diperanakkan, Allah tak punya isteri, Allah tak punya anak. Itu semuanya salbiah. Sifat salbiah bukanlah sifat kesempurnaan bagi Allah. Mungkin bagi manusia boleh dikatakan, oh dia tu tak letih-letih, menunjukkan hebat. Tapi bagi Allah tidak letih itu bukan sifat kesempurnaan. Kecuali jika kita sabitkan lawan yang dinafi. Allahu hayyun la yamut. Allah itu hidup, dia tidak mati. Hayyun kita dah tahu subutiyah, sempurna. La yamut itu salbiyah. La yamut itu bagi Allah bukan sifat kesempurnaan. Kecuali kita sabitkan apa yang dinafi. Kita sabitkan lawan yang dinafi. Apa lawan mati? Hidup. Itu sifat kesempurnaan. Allah itu maha adil, dia tidak zalim. Tidak zalim itu bukan sifat kesempurnaan bagi Allah. Kecuali bila kita sabitkan lawan dari zalim, yaitu adil. Allah tidak lupa. Allah tidak letih. Bukan itu. Apa lawan letih? Kuat. Senantiasa. Dari sudut lain pula, kalau Allah menafikan sesuatu sifat dari dirinya, bukanlah menunjukkan itu sifat kesempurnaan, karena yang dinafikan itu sendiri tidak wujud. Yang dinafikan itu sendiri tidak wujud. Allah tidak mati. Betul tak mati memang tidak wujud di sisi Allah? Allah tidak zalim. Memanglah sepintas selalu macam sempurna. Tapi bagi Allah itu bukan sifat sempurna. Sebab yang dinafikan itu tidak wujud di sisi Allah. Kezaliman itu tidak wujud di sisi Allah. Lain manusia. Oh barangkali pemimpin itu adil sungguhlah. Dia tidak zalim dengan rakyat. Mungkin kita kata, oh hebat sungguh. Tapi untuk sisi Allah, tidak boleh. Kecuali kita sabitkan lawan yang dinafi. Pertama, karena yang dinafikan itu zalim ke, pelupa ke, mati ke, tidak wujud dari sisi Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. InsyaAllah minggu hadapan kita akan belajar tentang rukun iman yang kedua, yaitu iman kepada apa dia yang kedua? Iman kepada malaikat. Nah, ini pembahasannya agak panjang. Sebab pembahasan iman kepada malaikat termasuk perbincangan tentang jin. Sebab jin juga makhluk gaib. Minta maaf, Ustaz lupa. Jumaat akan datang Ustaz tidak ada di Malaysia. Khamis 25 Ustaz akan balik ke Batam melihat projek yang sedang dibangun Mahfaza. Kita jumpa 2 minggu atau 2 Jumaat yang akan datang insya-Allah tentang iman kepada para malaikat. Sampai di sini dulu Datuk, kalau ada apa-apa pertanyaan silakan Datuk. Tiada soalan Ustaz.
Okey. Boleh kita akhiri dengan doa tu? Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami saat ini sedang berada pada timing yang sangat bagus, yaitu hari Jumaat di antara asar dengan maghrib, yang pernah disebut oleh Nabi-Mu sebagai timing atau ketika yang sangat makbul bila berdoa. Oleh sebab itu kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan Engkau cucurilah ibu bapa kami sama ada masih hidup atau telah meninggal dunia rahmat dan kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, kami tadi telah didedahkan bahawa ada 4 nikmat yang paling utama yang terletak pada ranking yang tertinggi mengatasi semua nikmat, iaitu nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat mengetahui apa yang Engkau reda dan apa yang Engkau benci, dan nikmat taufik. Kami memohon, ya Allah, kiranya Engkau berilah kepada kami keempat-empat nikmat tersebut, supaya mantap iman kami, mantap pengenalan kami terhadap Engkau, ya Allah, rajin menghadiri majlis-majlis ilmu yang berteraskan Quran dan Sunnah. Kami mohon taufik-Mu, ya Allah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan baik, iaitu akhir dalam iman dan amal-amal saleh, dan lindungilah kami daripada mendapat su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima